Ema me eva dera zozana bavê me û me derbas kir heyno heyno gêwire berê da bavê me apê min bû. Eva zozana zebt kiriye. Ji Tûrinê re talon kişandine Tûrinê zozan doyî. Hato kete vê orî ji Zûrelî re û Zûrelî re û 10 sal wekî pêşiya vê ezo. Qizilquş, Em xelqê Panîgê ne. Panîgê em meha pênca de der tênê liha vê derê. Em tênê vê derê jiyana heywancîtiyê dikin. Başqe îşekî me yê kempê bikin tune. Sadece em heywancîtiyê dikin. Heywancîtiya me jî mesela pez nîne. Dewar e. Ji dewar em tîne vê derê em çar meha pênc meha vira dimînin. Zozana me vira navê wê ya Tirkî Dîbeklî ye. Em tênê vê derê çar meha vira dimînin ê barana şiliyê ê zehmetê me pir heye vira. Em tênê jiyaneke pek isa xweş jî nîne. Ziyan jiyaneke zor jî zor e jî. Berê qasê tu lê dinyerî ziyarokek vira nexweş dikeve, şilî hewe, baran hewe. Ew ziyaroka vê derê perîşanî çêdibe. Ê riyê me zef nerind in. Hûn xwe jî hatin we lê nihêrî. Çaxê şilîk dibare vira erebek nikare du roja here Îdirê. Eva dera jî baxlî Ixdirê ye. Ji gundê me jî baxlî Ixdirê ye. A jiyana me vê derê yalîkî xweş e yalîkî nexweş e. Xweşiya wê ya ev heye hêşînayî ye, gul sosin in, çîçek in. Tu lê dinyarê heyan çaxêk radiwe swêz û herek cîkî de qêrînî ye, qûştînî ye, heyanê xwe re, ziyara xwe re ûraşmîştin. Mesela jin jin wularax, pîrek wularax ez bêjim, pîrek vira zehf zehmet dikişîne. Ê tabî kî jiyana me Kurda jî em çi tiştê me yî giran hewe, çi tiştê me yî zor hewe em davêjne ser pişta pîreka. Ewe çi tu çê kî pîra? Goşt e. O te xeber da. Tu goşt ew çi çê kî? Sa mêvanê xwe çê dikim. Mêvanê te yê ku ne? Mêvanê min hevalê min in. ساعت چهارا دا رادوه منصوی زو پا دور خ ددوشن دور خ ری دخن گورکه خ راست دکن تین شیری خ دنه مانداری آگری خ وی دخن چاخ دکالینن Bêje dirêj. رادوین ایشی ما اوه Hûn şîrek ça dikin? ام شیری خ دنه مانداری Paşê mandara çûlê hûn daha ça dikin? ام چاد کم خور رو دنی ایشلامی دست خود چی دکن Hûn makîna şîr lê dixin? نام هی شیر لی نخن هم هی دنه مانداری سوی درد میرو پرانه سوی Perê perê we îro don. No, یه سوی همی دا بنه دا هم نانه همی دا ماکینی بخدنه. درد میرو پرانه همی میرو پرا تخنه جیبی میرو آدیس هم قرطا قرطا مجنون میرجی پرا دخون دگره. Ên çima qebûl dik? قبول دکن داجو. یا اشتنا نان خون بار نان پشتی او اوج مالا خورا کلفت خورا مر ددن ایتاجی. Ama damarın. Ay şu da şu belki وای خدای ربی جرا بسمنگه از چپچن دخواز ویدنی هلا بالا خدنی بسمنگه مال خرابو مدی کوا گوزنگ خراسی الهلانی. جمال در که برده ما قاضی بسمنگه مشا قلنگ ناب کو چری جیرین داد مشا لود ململی امان. گلی هوا لوگ نام گو کسی کرماله تشکیرا ماله دکی خلین سبل ویدلی گولا کو گلو بسمنگه مخیر ندی جخوا بسمنگه هر چار روز مراتی اولی از چپکن گلو بسمنگه مال خرابو دایکا دونزا درگوشا مزه چپکن زتا جاوی جخوانی وی جزوی دلی یا خیر. هلا ورا قاسك بسمنگه مثل کانیا بنیا مالا رونین درد کل دنیا لگه تفرجن مال خراب و زفی دلی هانه تشد به و تشد کلی. Navê min Lezgî Gülcan e. Em xelkê Panîgê ne. Berê eva yayla dest me de nîn û erê yayla kalkê kalkê me wan e, bav kalê me ye yan em nehatine. Dönema me em mezin bûn em nehatin. Em çûçikû me nizanû em paşê me fehm kir mezinê me berê heneko îtiraz kir eva yayla. Eva yayla ketû dest zorê. Zor jî avê milî dibe. Wana heta niha hel dida datînî îsal 8 salê me ye em hatine vê me hema saat dawe şikat kirin ketine şikata wan me va 20 sala kişan. Ev olaya 20 sala kişan en son me qezenç kir. Muxtarê me, heyeta me, aksakalê me eva yayla qezenç kirin. Berê ya me û yanî. Ara bav kalê me da. A paşê eva yayla me re qezenç kirin. Îsal 8 sal e em tênê vê yaylê. Vê yaylê jî em tênê vê yaylê gundê Panîgê, yayla gundê Panîgê ye. Me qezenç kiriye, em hatine vê derê. Wê şûnda 600 mal e, kê tê tê yanî, yê bê. Yayla her gundî her kesî ye. Wê şûnda em tênê vê derê, em 4 meha vê derê, meha mayîsê tênê. Daha doğrusu em 4 meha vê derê dimînin. Akî dinê jî em bar dikin, diçine gundê xwe. Gundê xwe jî heyanê me heye, dewarê me, pezê me heye. Em awî terî geçima xwe dikin. Zozana me ye, em tê de rind geçima xwe dikin. Yek der dikeve duê ya û duê eva zozana xweş e. Dilên gerî der dikeve. Terefê cîkî de, terefê devletê de, qaynaxekî duje duê eva yêra min e. Mesela nexweşiya wê jî eva. Çar sal pênc sal beriya vê ya vê zozanê de du hev mêr hatine kuştinê. Ev jî çi bû? Ev jî mesela gundekî din ê vê derê Qere Çomax jê re dibêjin. Dawe ser vê zozanê vekirû. Ça bû? Em gund olarax em xwe xwe hev ketin. Du mêrê me hatin kuştinê vira. Nexweşiya wê en nexweş nexweşî ev bû. Akî dinê jî wele jiyana me vê gavê zaf xweş e. Dilên yer a niha baran tê, serma ye. Sermayê çêbûwe. Serma çêdibe wele jiyana me nexweş e. Em zaf zehmet dikişînin. Şilî bibare niha şilî bibare me re rind e. Ji çaxê şilî bibare bibare me re rind e. Heyanê me têr dixwe. Heyanê me ev çêre hêşîn hêşîn de têr dixwe. Sakî dinê jî em ê deh roja dereng herin. Em pey wê ketine em dên înşallah Yê xweş be, yê baş be înşallah. Me re jî wan camêrana re jî me tiştê nexweş ev bû. Em nika hûn hatine vê derê me re tişkî zehf xweş e. Vê şere ser carî şere şer ketiye ser diyarê gelê zîla tevna gere heyfa min nayê kuştina kekê Cemîlê bavê Reşî kekê Pakîzerê heyfa min tê cote xanimê mala bavê min e konê bavê min ê Reşî Reşî wê bi tere. Ez navê Evdilhemîd Begê me. Navê kalkê min Mîrza Axa bû. Zemanê şerê gelî zîla got bol zilm zelalat me dikirin. Anî got em dane ber topa tivinga got em qir dikirin got malê me, hewanê me, birê pezê me got me gidihîştin got me malê xwe terk kirin. Got me qundaxê xeylekan de dihîştin em dihatin. Anî got me tekem hebîye pêçenikê de bîye ayîne pêçeka wê digihîl de hîştine hatine. Dihîştine hatine kalkê min tîne malê xwe dê malê min çi heye ez bim hewanê xwe pezê xwe gişkî dêle tê hina zêrî zeberî hebûne. Hespê we derewîne dê ez ê xelas dikim dê belkî xwe ez pê hêsîrê xwe xwî dikim ez. Şeş heft bira bûne. Di bira derbazî ya li Ermenistanê din sa hêsîriyê tênê çar bira jî tênê wê derê Îdirê dimînin. Aîle ana paran parça dibe. Herek cîkî de diçe. Di du diçine Ermenistanê çar hewtênê wê derê Îdirê anê hêsîriyê belengaziyê tênê. Konê ana bombe lê dikeve Evdilhemîd Beg jî ne û çax hikûmatê dixe. Û ser wana digerin gişkî qir dikin, gîlo gişkî qir dikin. Yek belengaziyê tên, yek feqîriyê tên, tênê vê derê herek cîkî de bela belayî dibe, herek cîkî de diçe. Zor zehmetiyê belengaziyê bûl kişandine, bûl bûl acî dîtine. Kalkê min kurê xwe tev tênê kuştinê de. Hikûmet uçaxê ser digerine bombelemîş dikin malê wana konê wana yêrê wana bombelemîş dikin. Digerin kêjan mêr jî nav de mêrxas bê lê dixin hemû sê mêrî dikujin. Kên serê xwe lûs dike lê dixin wî dikujin. Nahêlin serê xwe bilind dikin. Kalkê min kurê xwe wî tev tênê kuştinê de wî şerê gelî zîla de. Hêsîdiyê tênê kuştinê de. Navê ya navekî Têmir bîye Têmir Mîrza Axa tev tênê kuştinê de. Navê xwişkana Şerê bîye. Şerê jî hema se qundaxa birê ya gîl de dêletê jina birê dêletê dê ka qundaxa têmir kanê. Dê wele dê me qundaxa têmir dê me gîlî de hîşt. Nava wî şerî nava wî eskerî de nava wan top tivinga çe qundaxa birê xilde tîne. Dê ez ê cava birê xwe çi bidim. Asa hîsîriyê belengaziyê tênê birê îdirê barindirmîş dibin. Lê dayê min got bereka çayê qereçama ku niçîta tê de tê dengê zeyê mala bavê min e çapike çelenge wê egîta Lê dayê xwe zila dê bavê zeya ne birîndar ya xestexana zilmê êbatan birînê zeya çavê serê xwe vedîta. Lê lê dayê, lê lê dayê min got çi erd e, çi welat e. Sewala zayê mala bavê me dikin guhê wan guhare çepilê wan saeta kêcekê bînayê rojekî merî malekê sê cinya ziwa bile tîra tavê bûye qiyamete. Hema me eva dero zûzora bavê me û me derbas kir heyno heyno gêwira berê da bavê me apê min bû eva zûzana zebt kiriye. Ji Turinê re talon kişandine Turinê zûzan doyî. Hato kete vê orî ji Zûrelî re û Zûrelî re û 10 sal belkî pêşiya vê ezo. Lûşoyo 10 sal pêşiya vê û belkî deh hewe da ne lezgî. Deh hewe. Ya bavê min dî ortê derket da kurê opê min birê min lê xist. Kurê opê min lê xist birê min lê xist birê min kurê Bedirî Lûşo lê xist. Kurê opê xwe kuşt ji ortê derket çûne erdê ohop kerdî çû kete vir o boyo. Kurê opê min e denê gil lê man. Kurê opê min e dijî xwe xwe coka gullo rûne hevdi gulle berî hevdi don. Hinek ji nov derketin şikir no di sê molekê wana lê mane. Û ji ketê deh ponzdeh sala ku pêşiya vê ya Zûrelî dew zûzana wan kir. Zûzanê em Zûrelî û em gund gundîtî ser do girt. Wele şikir ser çor mêrê wan do girtin. Şikir qet tu sefer jî negihondinî. Û coka zûzana xwe jî kirine dest xwe. Û de wele no xwe re zûzana xwe ne. Ji zemanê berî bavê min ê qoçox ye. Bavê min ê qoçox ye, opê mokiya kuştinê, bavê min ê girtî ye, opê mokiya kuştinê, bavê mokiya opê mokiya kuştinê bavê min re qe negotine. Heft sala pey kuştina bo opê min re hatine. Û hatine coka tev diçûne zûzana xwe. Me tev heyan diçêrand. Me heyan dida pêşiya xwe em nav zûrê re derbas zû em diçûne dizgiya şolika. Zûreliya dida ser me. Wele zûreliya dida ser me zûreliya digot şolikê me nebin. Ji zeman hat re û da ser xwiyê me jî. Got em ê zûzanê ji we bisînin. Wele şikir zûzan jî nekete dîst. Debêjim çê bûye ji gor dide. Merî kulux zûje da. Û dewala çok şikir vê rojê re zûzan ketiye destê sê çar molekê opê min. Hema bavê min jî nav derketiye Bedirê Lûşûye çûye Îdirê erdê op xwe re kiriye ketî. Û dewala babo û de ji wekî dirê ez ê çi bêjim. Xwedê mezîla we kurmanca dirêj ke kurmancê bênamûsî ji nav derxe. Amîn amîn. Ê dewala me qet tu tişt ji kurmancê bênamûs neyît. Û dije ku sona xiriyayê çawa diwe. Ê de zozanê berê wele zozanê no yê berê rindtir û. Em biharê diçûn hetanî payîzê yekî tawa têzek nedît. No ereba gurre gurre tênê diçin. Xwe re siwê heti. Horê me me horê yekî se çi qasê ew kir ne hatin. Got çi? Got ereba. Wela pirsê şirî cem horê hene bira got. Mîrê miştire nizam. Ya kî organî? Ya mandarê? Nizam na. O. Me behsa çi dike belkî aqilîm çi ye. O da jo zozan rind e. Em hatinê Xwedê elhamdulillah em heta vê govê hatinê bê xeta bê bela çi em kî çi ûloyî derbas biye biye wekî di jî em e lê ne dekonî. Ez çêlekê xwe didoşim şîrê xwe dime mandorê. Tenê ye. Tenê me pîreke piyê çêlekî şeş çêlekî min. Gowa. Valla. Ya İsmail. Her ya İsmail ve heval İsmail. Ya Sur. Ha. Ha, ciwarekî me te jî ez qurban. Ha. Yani îro îro roja we rind derbas bû. Erê valla zaf xweş. Germ nîn û. Germ nîn û. Ne herangî sixintî ke we tune. Na, Xwedê re şükür. Êde selamet. Emîr û hinek ya ka tîbûn me xwe re temû zil da bir. We çay. Erê valla me temû erê valla me temû zil da bir me çay jî ew kir. Eva kanala me Kurdî ye hatiye vê derê. Ez zanim hevalê me me cî rot û cem me. Te ji ane gorî ya sixintiyê we rewşa we ça derbas Zaf xweş e Xwedê re şükür. Zaf xweş e. Gavanîtî zehmet e. Gavantî zaf zehmet e. Me risa û rizqê zgarê xwe xwe davêje êgir. Yani nika îro te nika metî eva tu berdî dewarî heqê te mesela te xelas dike yanî ha tu mesela gelem heqê xwe destînî vî perî destînî tu swê pê gê çima xwe dikarî bikî nikarî bikî. Xwedê re şükür. Xwedê re şükür. Yani tu pê dikarî mesela eva te heqê te tu pê dikarî xwe re golikekî bistînî veya xwe gê çima ziyarê bikî. Çok şükür ça pê çêlekê ji distînim tanê ji distînim qerar givî davra miştim. Muradî. Bêxwiyê navde yê heko yê min çok e. Murad. Were here. Ez derdiyo tersiyona. Oho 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 oho. Qurê xwîn. Î ber bo neyê ber bo neyê yê sikê roke. Gurru ceware qolu diyor işe biya yê hon. Ye? Ye dok. Do do reş. اوه نس دور هلا دور هلا دور هلا دور هلا دور هلا ماره و برو نوای شیر خور رو برو. چه؟ Barış herin golika bingerin golik kune golikê herin ha. Herin şilî hat golikê hebûn. Herin heyanê top kin golika top kin miqatiyê lê bikin ew ê şemsiyê bide wira. Te a jiyana me ev e. Em ê nika her nebûne mêvanê birayê lezgî elakanê lezgî yê çayê bide me em wasa em hane. Yani cemî me yaşantiya me haye yaşantiya me em çaxek diçin tu lê yek duwe mêvanê yekî gazî dikê xwarin vexwarin ça xwe gişkî cem hev. Yani em eyne qaydê wek malekî ne. 40 male ew 40 mala hesab bike malek. Malek. Eva me bav kalê xwe de eyne hawa dîtiye. Hatine mala pîrekê. Aa. Mala A yaşantiya me jî ev e. Yaşantiya me ha pir xweş e. Ha zaf xweş e. Em tênê a 40 malê me hema haye. Tu lê niyerî yek çaxek bo em mêvanê yekî. Yani farq qet tunîne. Gi eyne malekî ne. Ew 40 mala eyne malekî ye. Warê vira a tu lê çaxê baran çêdibe a gi topî malekî dibin cem hev rû dinênê sohbet dikin. Sohbetê Kurdî berê niha duê duê heyanê min haye. Ew duê heyanê pezê min haye, dewarê min haye. Ew duê dewarê min ne rind e, ew duê dewarê te ne rind e, ya min rind e. A aha hev ra mijûr dibin heneka dikin. A zaf xweş e yanî. A penêr Tilê tilê duê yek duje duê penêr çêdikin. Ez ê birayê xwe binêrim tabî penêr çêdikin. Penêr ja jin diçin pîrek diçin penêrê wana dingerin dê hela kanê penêrê te temaşe kin penêrê te rind e ya min rind e. Heka te çend bîdon penêr girtine. Hema zehmetekî boş e. Mesela zehmetê wan pîreka Isa zor e, isa zor e her xweda bê bes. Keda dayika giran e. Ê tu lê dingerê çaxê ku wî penêrî top dike, wî penêrî hil dide diwe deh bîdona, deh varêla penêr top dike, diwe dide 200 milyon pere. Ewî 200 milyon pere jî duê ez ê herime bajar, duê ez ê xwe re kinca bistînim. Ê çaxê diçe kinca distîne du hew fayke distîne. Faykek sed milyon, 200 milyon. Pêpalê pêpalê hevala ji me xêr hat ya ew me barişa me barî. İnşallah yê biba. İnşallah biba. Baran barî, baran xweş bibe. Walla barana me ji bor. Em ê ci çûne nav dinê bêsî. Tu metîn dewa çêran ki ew kûla dewa deng dê dayê dayê. Na erd neçêran ya. Serê te. Na me ew dera.